Yesu njaaux yie hnamv meih, bun yie nyei hnamv hnangv Ziouv nyei hnamv. Se gorngv yie haih gorngv yietc joux waac hnangv, yie oix gorngv mbuox meih yie kungx hnamv meih. Mbuo dorng jienv Tin-Hungh caux mbuo mienh muoz, caux jienv i bung diex maa nyei saah mienh, laengz hnamv laengz kouv, laengz yietc liuz maiv buangh meih. Mbuo juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv Tin-Hungh, jaax-zingh haih wuonv mbuo maaih Yesu. Yie tov Ziouv Yesu njaaux yie hnamv meih, bun yie nyei hnamv hnangv Ziouv nyei hnamv. Se gorngv yie haih gorngv yietc joux waac hnangv, yie oix gorngv mbuox meih yie kungx hnamv meih. Lungh ndiev ndongc naaiv nyei jangx, nduqc dauh ganh hnangv gengh maiv haih yiem. Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangh meih daaih bun yie, caux yie dorng jaax puix seix. Lungh ndiev mienh ndongc naaiv camv, mv baac Tin-Hungh ginv meih bun yie. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh Ziouv nyei domh mengh, duqv meih yie gengh horpc njoux. Tov Tin-Hungh Ziouv goux jienv mbuo. Ziouv Giduc, ziangh zuov hnyouv yiem muoz nyei sai. Tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haiz camv. Laanh mbuoqc laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziangh zuov hnyouv yiem mbuo nyei sai. Tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haiz camv. Laanh mbuoqc laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziangh zuov hnyouv yiem mbuo nyei sai. Laanh mbuoqc laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziangh zuov hnyouv yiem mbuo nyei sai. Mbuo oix zuqc yie kuv yiem ih ndorm liuz norm ziangh hoc tov jiu-baang mbuo sai daux gaux oix ziangh hoc bun Tin-Hungh. Mbuo ceng yaac taaih dongh yie mbuo zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv. Yiem maanc muotc ganh nyuoz Ziouv Tin-Hungh meih zeix mbuo baamh mienh daaih, Maaih jaax-zinh hnangv yie yietc zungv dongh yiem lungh yiem ndau Ziouv zeix nyei maanc muotc. Ziouv Tin-Hungh, meih jiez gorn zeix mbuo dauh doix mienh se Aa^ndam Haawaa. Ziouv yaac bun Aa^ndam Haawaa mbuo dorng jienv jaa, yaac douc naamh douc nyouz, douc fun douc faatv, eix jaax hnoi yiem buangv nzengc yiem naaiv lungh ndiev ndau-beih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv lemh jeiv nyei dongh ceix fuqv weic bun ndau naaiv biauv nyuoz, wuonh jiem youz mbuo caux youz biauv mbuo hmuangv doic. Ninh mbuo yungz duqv maaih dorn maaih sieqv hlo daaih. Ninh mbuo yaac ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix lorz buatc doic, benx ninh mbuo nyei kuv auv kuv nqox. Ih hnoi ninh mbuo duqv bieqc Ziouv nyei singx dinc daaih, yiem Ziouv nyei nza'hmien liuz gitv wuonh dorng jaa. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn buoqc zaangc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jiu-baang mienh gox, yuoqc doic yietc zungv jiu-baang doic, bun mbuo longc hnyouv ziepc zuoqv weic ceng dongh yie mbuo yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix maanc muotc nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv yaac ceix fuqv njiec bun baaux nzung guanh, mborqv daanh baah lorh nzoux, bun mbuo juangc jienv njien-youh a'hneiv weic ceng Ziouv, weic bun Ziouv nyei mbuo duqv njang-laangc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh Ziouv nyei bou, dongh yaac ih hnoi dongh weic njaaux taux dorng jaa nyei jauv, yaac maaih gitv wuonh nyei yietc nyeic weic bun dongh mv doix siang-laangh siang-mbuonx. Ziouv aac, norm zueiz mbuo nyei orn-mbaih yiem gorn taux setv weic mbuo nyuiz bun Ziouv dorh yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Sou Mingh 1434 mingh sou. Jiu-baang doic lorz buatc yie tov doqc cing waac. Yesu dau, Meih mbuo maiv doqc jiex naaiv douc Ging-Sou fai? Zinh ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, ninh zeix cuotv mienh daaih benx m'jangc m'sieqv. Tin-Hungh yaac gorngv, Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux ninh nyei auv gapv jienv, diex maac caux ninh nyei auv gapv jienv, i dauh ziouc benx yietc norm sin mi'aqv. Hnangv naaic, ninh mbuo maiv zeiz i dauh aqv, benx yietc dauh hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix, mienh maiv dungx cai nqoi. Jiu-baang doic jienv zuqc bieqc. Nziex jienv zuqc buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh nyei norm coc duqv oix nzunc guanh faaux ceng Ziouv. Dauh ziangh hoc mbuo muangx m'zing waac liuz nor, zuqc jiu-baang dorh mbuo juangc jienv sou sin, caux jienv saah mbuo yiem wuov sou sin mbuo zipv m'zing bou faaux m'zing waac liuz nor, zuqc bun saeng-faaux zuqc doqc biei m'zing waac. Mbuo juangc jienv daux gaux, Ziouv dorh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh jienv yie mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc fu-sux Ziouv yiem naaiv weic bun naaiv saang caux maanc mbuo i dauh gipv buonc yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie mbuo juangc jienv yietc youh orn-lorqc nyei weic ceng Ziouv jiex daaih taux naaiv. Yie mbuo longc jienv oix longc dorh Ziouv nyei waac dorh daaih juangc jienv hoqc hiuv, longc Ziouv nyei waac zoux gorn-ndoqv. Cuotv liuz Ziouv nyei waac mv maaih ganh daaih wuonv bun mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Weic Ziouv nyei waac ganh zoux bun mbuo mouz dauh nyei gorn-ndoqv, weic dorh bun mbuo yiem seix zaangc haih zoux duqv horpc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun Singx Lingh dorh Ziouv nyei bou caux Ziouv jiu-baang doic juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en dorh nzie daux gaux duqv Yesu. Aamen. Tov weic Ziouv jiu-baang doic zuiz. A'hneiv nyei zorqv yie siang-laauh siang-muonz caux i bung diex maac, caux mbuo yietc zungv jiu-baang doic mbuo mienh muoz dauh dauh, mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv Tin-Hungh nyei en hlo haic weic bun taux mbuo mouz dauh baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev. Ih zanc gorngv taux mbuo a'hneiv jiex yaac laengz zingh Tin-Hungh camv haic weic bun naaiv wuonh jiem youz mbuo caux ndorh yietc biauv mbuo wuov doic, ninh mbuo yungz duqv dorn-jueiv daaih, ninh mbuo yaac zoux die zoux maa, bangc Tin-Hungh nyei za'eix, goux longx nyei dorn-jueiv ziangh horngh. Liuz dorn-jueiv hlo daaih, ei Tin-Hungh nyei za'eix lorz buonc doic. Ih hnoi mbuo duqv dorng jaa ginv mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, duqv yiem Ziouv nyei sin dingc. Naaiv naaic mbuo gengh a'hneiv haic. Maiv daan weic mbuo nyei sienx gorngv mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo za'gengh a'hneiv haic. Hnangv nyungc zeiv ih jaax hnoi yiem lungh ndiev maaih camv mbuo Tin-Hungh mienh dorng jaa weic ei ganh nyei eix lorz doic, ei ganh nyei eix longc auv longc nqox, liuz lorz buonc longc siepv yaac leih siepv. Mv baac norm dorngx naaiv longc jienv jiex se weic zuqc mbuo mouz dauh baamh mienh, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zeiz maanc nyei Ziouv. Tin-Hungh zeiz mbuo baamh mienh daaih. Liuz Tin-Hungh yaac jiez gorn zeix mbuo dauh doix mienh, mbuo nyei ong-taaix ngaeqv Aa^ndam Haawaa, weic zuqc dorng jaa. Mbuo hnamv taux gorngv dorng jaa nyei jauv mv zeiz weic yiem baamh gen liepc daaih. Tin-Hungh yiem tin-dorngh liepc daaih weic bun mbuo lungh ndiev mbuo maanc mienh, yietc doic jiex yietc doic bun mbuo nzipc faan nzipc torngx daaih taux yietc doic jiex yietc doic. Hnangv naaic mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Liuz ndorm mbuo juangc jienv mbuo a'hneiv yiem naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh se weic Saan caux Mangc mbuo lorz buoqc doic daaih mbuo duqv dorng jaa, ginv mbuo yiem Ziouv nyei sin dingc, liuz mbuo duqv juangc jienv ceng Ziouv jiex daaih taux naaiv. Liuz yaac caux mbuo juangc jienv mbuo hoqc Ziouv nyei waac yiem ih ndorm. Ziouv nyei waac maiv daan weic njaaux bun Saan caux Mangc mbuo i dauh hnangv, yaac njaaux bun yie, yaac njaaux bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic dauh dauh fih hnangv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo hoqc yietc seix yaac hoqc maiv gaux. Mbuo hoqc yietc seix mbuo yaac hoqc maiv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih longc weic yiem maengc. Ih ndorm yaac caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou, mbuo duqv jiu-baang mienh hoqc dorh mbuo doqc Ziouv nyei waac yiem Matv^taai 19 zaang da'4 yiemc mingh taux da'6 yiemc Ging-Sou. Liuz mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux Tin-Hungh gapv nyei cai-doix. Mbuo mangc taux Tin-Hungh gapv nyei cai-doix, mv joux waac za'gengh jienv bun taux yie, yaac jienv haic bun taux mbuo jiu-baang doic. Tin-Hungh gapv nyei cai-doix. Tin-Hungh gapv nyei cai-doix se maiv zeiz hnangv mbuo baamh mienh gapv nyei cai-doix. Tin-Hungh gapv nyei cai-doix naaic za'gengh maiv zeiz hungh haic. Mienh muoz-doic, bun mbuo mangc taux, bun mbuo mangc taux Tin-Hungh gapv nyei cai-doix. Liuz mbuo buatc i dauh gapv jienv benx yietc norm sin. Naaiv joux waac nyei eix leiz, Heuc i dauh gapv jienv benx yietc norm sin. Mbuo longx-longx nyei hnamv, i dauh gapv jienv benx yietc norm sin. Ninh nyei eix leiz liuz bun caeqv daaih weic njaaux mbuo, liuz bun mbuo hnamv mangc gaax, hnangv haaix nor i dauh gapv jienv benx yietc norm sin. Mbuo mv gaengh dorng jaa, mv gaengh longc auv longc nqox, beiv naaiv hnoi saa caux maanz mbuo i dauh, ninh mbuo lorz buoz-doic, saa maaih saa nyei sin, mv maanz maaih mv maanz nyei sin. Mv baac ih hnoi yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh tengx gapv jienv, i dauh laaix benx yietc norm sin. Hnangv naaic i dauh gapv jienv benx yietc norm sin, ninh nyei eix leiz, mbuo oix zuqc muangx longx ninh nyei eix leiz. Ninh nyei eix leiz se bun cing gorngv i dauh gapv jienv benx yietc norm sin, bun cing se dongh diuc hnyouv. Bun cing se dongh diuc hnyouv. Hnangv yiem Fi^lipv^poi da'2 zaang da'2 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv. Heuc meih mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv. I dauh gapv jienv benx yietc dauh se oix zuqc dongh diuc hnyouv. Liuz mbuo hnangv nyungc zeiv, caan caux maanz, i dauh mv gaengh gapv benx yietc dauh, i dauh mv gaengh longc nyei ziangh hoc, saan hnamv nyei ganh, maanz hnamv nyei ganh, yietc dauh hnamv nyei jauv maiv dorngc yietc dauh. Fai ih hnoi dongh nyungc zeiv, fiem-fingx caan nyei ganh, maanz nyei ganh, maiv fih hnangv. Mv baac ih hnoi mbuo dorng jaa gapv jienv i dauh benx yietc dauh, oix zuqc zorc mbuo nyei dongh diuc hnyouv. Fiem-fingx cau muonc oix zuqc zorc mbuo nyei dongh diuc hnyouv. Zoux haaix nyungc oix zuqc dongh diuc hnyouv. Mbuo yiem seix zaangc mbuo dorng jaa gorngv taux dongh diuc hnyouv nyei jauv. Maaih camv nyungc hungh hec nyei caeqv, camv nyungc nyei hungh hec caeqv weic bun mbuo nzaanx hnyouv, caeqv bun mbuo mv maaih dongh diuc hnyouv. Se gorngv nor mbuo oix dongh diuc hnyouv longc jienv yiem, oix zuqc bangc Tin-Hungh zoux Ziouv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih maaih dongh diuc hnyouv. Dongh diuc hnyouv nyei eix leiz se mbuo dorng jienv jaa, mbuo dorng jienv jaa nyei ziangh hoc yiem ih hnoi cuotv mingh, liuz zoux haaix nyungc mbuo bun cing haaix nor, mbuo maaih leiz gunv jienv mbuo. Saan naaic maaih maanz yietc leiz gunv jienv. Mv maanz maaih saan nyei leiz gunv jienv. Bun cing gorngv maaih dorng jaa nyei leiz gunv jienv, fai heuc maaih dorng jaa nyei leiz ndoh jienv, fai maaih dorng jaa nyei leiz kaux jienv mbuo. Liuz mbuo zoux nyei haaix nyungc mbuo oix zuqc caangh laangh. Naaiv oix zuqc caangh laangh. Caangh laangh mbuo yiem seix zaangc gorngv taux mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv. Maiv deix laaix mbuo diex maac i bung cien-jaa, mienh hnyouv oix joux waac gorngv haih zoux laaix zoux laaix mbuo za'gengh yietc liuz cien-jaa, i jaa gapv jienv benx yietc jaa, benx cien-jaa yietc liuz. Yietc liuz laaix liuz gorngv heuc buo doic, buo doic nor jaa. Yietc liuz mv ndortv, buo doic nor jaa. Liuz aqv, cuotv liuz se gorngv maiv haih zoux aqv, laaix dorn-jueiv laaix mbuo, laaix dorn-jueiv mbuo i bung diex maac mbuo mv faix fim, mbuo mv maaih dongh hnyouv weic goux dorn goux jueiv, benx winh jaa, benx winh jaa norm dorngx. Gorngv zoux cien-jaa mv baac haaix daaih benx winh jaa. Norm dorngx zuqc faix fim. Mbuo juangc jienv njaaux, juangc jienv njaaux, njaaux, siev bung yaac maaih leiz njaaux weiv. Maaih leiz njaaux mbuo nyei weiv, weic benx mbuo nyei dorn, daaih bun cing longc jienv daaih benx mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv yaac fih hnangv mi'aqv, benx mbuo nyei cien mi'aqv. Maaih leiz juangc jienv ceix, juangc jienv ei janx nyei waac gorngv, cùng nhau ủng hộ, ủng hộ mbuo nyei mbuo faanx mbuo nyei jaa-dingh henv daaih. Mbuo juangc jienv mbuo yietc liuz se gorngv yietc liuz mv dungx caeqv. Liuz da'faam, i muangv lomh nzoih laanh hnamv laanh taux yietc seix jomc. Yietc seix jomc, mv zeiz hnoi baav, yietc seix jomc. Naaiv norm hnamv bun ninh yietc seix jomc, mv zeiz hnoi baav bun ninh zaamv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv jiu-baang doic. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng duqv taux Ziouv waac bun taux yie ganh, mv zeiz bun taux Maanv caux Saan ganh hnangv. Gorngv Ziouv waac taux wuov, mbuo benx dorng jaa mienh, gunv mbuo lunx mbuo nqox, yaac fih hnangv yie gengh zuqc Ziouv waac hnoi-hnoi mbuo yiem norm muonz ganh longc Ziouv Tin-Hungh. Naaic ba'laqc ziqc zuqc nyei camv, nzipc jienv ziangh hoc buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh liuz norm coc tov saeng faaux tengx mbuo nyei, gapv norm ziangh hoc. A'hneiv nyei zorqv jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic mbuo mienh muoz, mbuo gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc se dorn caux sieqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ginv mbuo dorng jaa. Dongh zeix maanc longc nyei Tin-Hungh liepc dorng jaa nyei jauv daaih weic zaangv Giduc nyei mengh caux jiu-baang. Hnangv naaic dorn caux sieqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maaih laengz ngaengc waac, laanh hnamv laanh, yietc liuz yietc seix hnangv Ziouv nyei waac njaaux jiex nor. Naaiv se i bung diex maac bun leiz jiu-baang fin-saeng caux jiu-baang mienh gox liuc leiz mbenc bun naaiv doix mienh dorng jaa yiem ih hnoi. Liuz da'yietv, yie tov gox mengh taux dorng jaa nyei leiz se dorn-caan caux haaix, ninh mbuo i dauh duqv hnyangx-soux gaux, yaac duqv gitv wuonh sou, aengx yiem hungh jaa daaih. Liuz taux naaiv, yie tov i bung diex maac, gox mengh i bung diex maac cuotv mienh bun mbuo jiu-baang doic. Da'yietv se yie tov gox mengh yaac tov wuonh jien youz mbuo i hmuangv souv jiez sin cuotv mienh bun mbuo jiu-baang doic. Naaiv se dorn-caan nyei daaih maa, jauv i hmuangv souv jiez sin cuotv mienh bun jiu-baang doic. Naaiv se maanc nyei diex maac, tov yie mbuo zuqc. Liuz taux norm ziangh hoc tov siang-laanh siang-hmuangx souv jiez sin. Yie tov mbuo jiu-baang mienh gox mbuo mingh bun mbuo. Diex maac, cien-jaa zoux zorng-zengx, meih zeix dingc hnyouv a'hneiv laengz zipv m'maanz zoux meih nyei auv, caux ninh juangc yiem juangc nyanc cing-nzengc hnangv Ziouv nyei waac jangx. Zeiz nyei, yie laengz zipv bun zoux yie nyei auv. Dorn-caan aac, ei jienv meih laengz nyei ngaengc waac, laengz zipv m'maanz zoux meih nyei auv, maiv gunv jomc fai butv zoih, fai buangh zuqc se hnyouv nyei sic, meih yaac laengz goux ninh yietc liuz yietc seix nzengc fai? Zeiz nyei, yie haiz jienv fin-saeng naaic nyei waac, yie laengz goux ninh yietc liuz yietc seix. Tov Tin-Hungh tengx jienv dorn-caan, ei jienv meih laengz nyei ngaengc waac, yaac zoux ziangx bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang laangc. Tov naaic siang-hmuangx. M'maanz aac, meih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien caux jiu-baang, caux i bung diex maac, cien-jaa zoux zorng-zengx, meih zeix dingc hnyouv a'hneiv laengz zipv dorn-caan zoux meih nyei nqox, caux ninh juangc yiem juangc nyanc cing-nzengc hnangv Ziouv nyei waac njaaux jiex fai? M'maanz aac, ei jienv meih laengz nyei waac, laengz zipv dorn-caan zoux meih nyei nqox, maiv gunv longx, maiv gunv jomc fai butv zoih, butv baengc fai buangh zuqc se hnyouv nyei sic, meih yaac laengz goux ninh yietc liuz yietc seix nyei fai? Tov Tin-Hungh tengx jienv m'maanz, ei jienv meih laengz nyei ngaengc waac, yaac zoux ziangx bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang laangc. Liuz meih mbuo i dauh laengz liuz ngaengc waac, aengx maaih zoux zorng-zengx nyei fai? Ninh mbuo souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien caux jiu-baang laengz liuz ngaengc waac, maiv daan laengz ngaengc waac, ninh mbuo aengx maaih doix buoz-ndongc nzaeng. Naaiv doix buoz-ndongc nzaeng, zaangc mienh longc yiem daav daaih yaac hoic gapv. Liuz naaiv doix bun hoqc nzaeng bun cing ninh mbuo auv nqox nyei hnamv, weic bun taux ninh mbuo nyei kuv auv kuv nqox, bun cing hnangv nor bun hoqc nzaeng nor, maiv maaih dorngx siemv, horngc gapv aqv, mv maaih dorngx maaih hanc, bun cing naaiv hnamv yietc liuz yietc seix. Taux siang-laangh caux siang-hlux hlen hmien daaih. Yie nyei hnamv, yie dau yie, Tin-Hungh caux jiu-baang gengh bun muoc, yie heuc jienv muoc meih zoux yie nyei dorngx, duqv sienx beiv Tin-Diex, sienx Dorn, sienx Singx Lingh nyei mbuox hnangv. Se yie mbuo yietc liuz ziangh jienv nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv, mbuo nyei Singx Lingh nyei qaqv weic sie jienv dorn-san caux hmuangx. Ninh mbuo i dauh lorz buatc doic daaih lauh. Ninh mbuo mangc Ziouv nyei qaqv, goux jienv ninh mbuo yaac beu jienv ninh mbuo. Ninh mbuo duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien cing-nzengc nyei daaih taux ih hnoi. Liuz ih hnoi mbuo duqv yiem Ziouv nyei singx dinc, yaac yiem Ziouv nyei nza'hmien, jiu-baang nyei nza'hmien, duqv laengz liuz ngaengc waac bun doic. Liuz ninh mbuo yaac zorqv mbuo nyei buoz-ndoqv nzaeng daaih, zoux zorng-zengx bun cing mbuo nyei hnamv, laanh bun taux laanh. Norm ziangh hoc ninh mbuo gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien caux jiu-baang nyei nza'hmien, yie dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox, zorqv ninh mbuo i dauh gapv jienv benx yietc dauh, bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv, horpc fiu dongh eix. Ninh mbuo yietc liuz laanh hnamv laanh, yietc liuz yietc seix maiv zaamv. Ziouv aac, ih hnoi ninh mbuo dorng jienv jaa benx kuv auv kuv nqox, tim bieqc yietc norm jaa-dingh yietc norm mouz weic bieqc Ziouv nyei gu'nyuoz. Ih zanc dorn-san caux maanz, ninh mbuo dorng jienv jaa nyei ziangh hoc ninh mbuo yiem seix zaangc, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv weic heuc njiec taux ninh mbuo. Da'yietv nyungc fuqv, tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun ninh mbuo ih muonz dorng jienv jaa gaax hingv dongh ninh mbuo qiemx zuqc oix maaih kuv dorn kuv sieqv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun ninh mbuo haih duqv kuv dorn kuv sieqv. Ziouv yaac ceix fuqv njiec bun ninh mbuo yiem seix zaangc. Ninh mbuo yiem jienv seix zaangc ninh mbuo qiemx zuqc lorz nyanc lorz hopv, bangc Ziouv nyei ndau-beih. Ziouv bun cong-mengh za'eix bun ninh mbuo yiem seix zaangc haih lorz duqv nyanc duqv hopv, bun ninh mbuo ceix jiez yietc norm jaa-dingh haih benx njang-laangc nyei jaa-dingh. Ninh mbuo yaac haih njien-youh orn-lorqc yiem naaiv baamh gen weic haih Ziouv bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv aac, da'faam nyungc, dongh ninh mbuo yiem seix zaangc, ih zanc yiem jienv baamh gen kouv naanc, yiem jienv baamh gen naanc zingh nyei mbu'ndongx qangx, Ziouv goux jienv yaac beu jienv ninh mbuo dorng jienv jaa nyei ziangh hoc, bun ninh mbuo duqv hingh jiex deix zungv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix en njiec bun ninh mbuo siang-laangh siang-hnyangx yiem norm cuotv nyei naaiv hingv. Maiv daan weic siang-laangh siang-hnyangx, ninh mbuo i bung diex maac fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv njiec bun ninh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dorh zingh daux gaux bun Ziouv Singx Lingh. Aamen. Tov mbuo baamh gen zuqc siang-laangh siang-hnyangx. Mbuo dongh jienv Tin-Hungh zoux mbuo mienh muoz, zoux jienv i bung diex maa nyei nza'hmien, laengz hnamv laengz kouv, laengz yietc liuz maiv buangh meih. Mbuo juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv Tin-Hungh, jaax-zingh haih buonv mbuo maaih Yesu. Yie tov Ziouv Yesu njaaux yie hnamv meih, bun yie nyei hnamv hnangv Ziouv nyei hnamv. Se gorngv yie haih gorngv Tin-Hungh ziouc tov gorngv zungv guanh horpc hungh ceng Ziouv Tin-Hungh yaac tov maanc caux saan taux norm dorngx mbuo souv jienv mbu'ndongx norm dorngx bun baaux nzung guanh souv. Ceng yie mbuo yietc liuz ziangh jienv nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh korv-lienh yaac hnamv yie mbuo wuov dauh Singx Diex, dongh zeix en nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu Giduc, dongh maaih lingc maaih qaqv singx dingh nyei hatc maaz, tov ceix fuqv ceix en njiec bun ih hnoi naaiv doix siang-laangh siang-hmuangx, yaac longc jienv jiex tov zaangc Diex nyei domh qaqv, Ziouv nyei njang-laangc cing goux yaac beu jienv ninh mbuo, yiem ih zanc taux nqa'haav dongh njoux Ziouv njiec daaih wuov hnoi. Aamen. Yie ndongc naaiv nyei jangx, nduqc dauh ganh hnangv gengh maiv haih yiem. Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangx meih daaih bun yie caux yie dorng jaax puix seix. Lungh ndiev mienh ndongc naaiv camv, mv baac Tin-Hungh ginv meih bun yie. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh Ziouv nyei domh mengh, duqv meih yie gengh horpc njiec. Tov Tin-Hungh Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuox laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov nyouv yiem mbuo nyei seix. Yie gengh buangh nyouv buangh oix, yaac laengz hnamv meih yietc liuz yietc seix. Maiv gunv buangh kouv ga'naanv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo laanh orn nyouv laanh. Tov Tin-Hungh Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuox laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov nyouv yiem mbuo nyei seix. Tov Tin-Hungh Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuox laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov nyouv yiem mbuo nyei seix. Laanh mbuox laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov nyouv yiem mbuo nyei seix. Ih hnoi yie laengz zingh Tin-Hungh nyei en, lorz duqv buatc meih yiem naaiv baamh gen. Yie dingc hnyouv gengh ginv meih ganh nduqc dauh, caux yie puix seix dorng jaax yiem baamh gen. Yie a'hneiv Yesu njaaux yie hnamv meih, bun yie nyei hnamv hnangv Ziouv nyei hnamv. Se gorngv yie haih gorngv yietc joux waac-hnamv, yie oix gorngv mbuox meih yie kungx hnamv meih. Mbuo dangh jienv Tin-Hungh caux mbuo mienh muoz, caux jienv i bung diex maa nyei saah mienh, laengz hnamv laengz kouv, laengz yietc liuz maiv guangc meih. Mbuo juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv Tin-Hungh, jaax-zingh haih wuonv mbuo maaih Yesu. Yie tov Ziouv Yesu njaaux yie hnamv meih, bun yie nyei hnamv hnangv Ziouv nyei hnamv. Se gorngv yie haih gorngv yietc joux waac-hnamv, yie oix gorngv mbuox meih yie kungx hnamv meih. Laengz kouv, laengz yietc liuz maiv guangc meih. Mbuo juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv Tin-Hungh, jaax-zingh haih wuonv mbuo maaih Yesu. Yie tov Ziouv Yesu njaaux yie hnamv meih, bun yie nyei hnamv hnangv Ziouv nyei hnamv. Se gorngv yie haih gorngv yietc joux waac-hnamv, yie oix gorngv mbuox meih yie kungx hnamv meih. Vâng, kính thưa quý vị khách quý, quý anh chị và các bạn trẻ thân mến, một lần nữa dâng lời tạ ơn Đức Chúa Trời Ba Ngôi trong tình yêu thương mà Chúa Giêsu Christ đã dẫn dắt quý ông bà mục sư, quý vị khách quý cũng như con cái Chúa của Hội Thánh Đắk Sêr trong buổi tiệc trưa ngày hôm nay. Một lần nữa, ban tổ chức chúng tôi cũng xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị khách quý chúng ta đang còn đứng trước phía ngoài, xin vui lòng rời gót vào bên trong để cùng chung vui chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu và chú rể. Một lần nữa, ban tổ chức chúng tôi xin trân trọng kính mời và kính mời. Vâng, kính thưa quý vị, quả thật là tình yêu ai đến mà mua, ai cho mà lấy, ai thừa mà xin. Tình yêu là lẽ tự nhiên cho đôi bạn trẻ kết duyên vợ chồng, và nghi thức chính của buổi lễ tân hôn của chú rể Tòn San và cô dâu Mùi Mắn xin phép được bắt đầu. Vâng, kính thưa quý vị khách quý, một lần nữa lời đầu tiên cho phép MC Y Nguyên thay lời cho những người thực hiện chương trình nhà hàng dịch vụ tiệc cưới Ami Mazina có địa chỉ tại buôn Chư Sêr, xã Tân Tiến, huyện Krông Bắc, tỉnh Đắk Lắk và ban nhạc Oliver có địa chỉ tại Bon Sapa, xã Thuận An, huyện Đắk Mil, tỉnh Đắk Nông. Xin gửi đến toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và lời chào trân trọng nhất ạ. Vâng, kính thưa quý vị khách quý, quý anh chị và các bạn trẻ thân mến, từ thuở ban sơ, tình yêu đã trở thành nguồn gốc, là mầm xanh của sự sống, là tiếng lòng của thời gian, là bản tình ca trăm năm như ngàn hoa nở rộ của thế giới nhân đôi. Từ cái thuở anh còn son, em cũng còn son, ước gì ta được làm con một nhà và Đấng Tạo Hóa đã dẫn dắt cho tình yêu của hai em trong buổi tiệc trưa ngày hôm nay để cùng chung vui chúc mừng hạnh phúc. Và Đức Giê-hô-va cũng đã phán rằng loài người ở một mình thì không tốt. Ngài đã lấy xương sườn của Adam dựng nên một người nữ, đó là Eva. Trong buổi tiệc trưa ngày hôm nay, chọn ngày 25 tháng 11 năm 2023, nhằm ngày 13 tháng 10 năm Quý Mão, được sự đồng ý của hai bên gia đình và được sự chứng kiến của chính quyền địa phương, hai em đã cùng chung vui chúc mừng hạnh phúc ngày hôm nay. Và đây cũng chính là lý do mà chúng ta có mặt tại buổi lễ long trọng ngày hôm nay. Một lần nữa xin quý vị dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để chúc mừng được không quý vị? Vâng, xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Quả thật là trăm năm chọn lấy một ngày, một ngày chọn lấy một giờ, phút giây hạnh phúc mong chờ là đây. Và chú rể Tòn San cùng sánh duyên cùng cô dâu Mùi Mắn để cùng chung vui chúc mừng hạnh phúc ngày hôm nay. Xin mời quý vị cùng hướng ánh mắt về phía cọng hoa hạnh phúc để cùng chào đón chú rể Tòn San sánh duyên cùng cô dâu Mùi Mắn. Xin phép được bắt đầu. Phúc lứa đôi trong tình yêu của Thiên Chúa Ba Ngôi. Bên cạnh những tình yêu, những bước chân của cô dâu chú rể. Bên cạnh những bước chân và lối đi của cô dâu chú rể của chúng ta ngày hôm nay, đó là thân sinh thân mẫu của chú rể Chảo Vân Kiềm và bà Sần Mùi Nải, có địa chỉ tại thôn 6, xã Đắk Rót, huyện Đắk Minh, tỉnh Đắk Nông, sẽ trở về sân khấu để ra mắt toàn thể quý vị khách quý chúng ta trong buổi tiệc trưa ngày hôm nay. Một lần nữa xin trân trọng kính mời thân sinh thân mẫu của chú rể. Vâng, kính thưa quý vị, bên cạnh thân sinh thân mẫu của cô dâu chú rể cũng có thân sinh thân mẫu của cô dâu. Đó chính là ông Hoàng Chan Pèo và bà Đặng Mùi Còi, có địa chỉ tại thôn 7, xã Đắk Rót, huyện Đắk Minh, tỉnh Đắk Nông, sẽ trở về sân khấu tình yêu cùng ra mắt toàn thể quý vị khách quý chúng ta trong buổi tiệc trưa ngày hôm nay. Vâng, kính thưa quý vị, trên sân khấu ngay lúc này là sự hiện diện của hai bên gia đình và cô dâu chú rể có những nụ cười tươi thắm hạnh phúc trên môi. Và bây giờ, hai bên gia đình cùng cô dâu chú rể xin cúi chào toàn thể quý vị khách quý. Nào, một, hai, ba, xin cúi chào. Vâng, kính thưa quý vị, một lần nữa xin quý vị dành một tràng pháo tay thật lớn cho cô dâu chú rể cũng như thân sinh thân mẫu được không quý vị? Vâng, xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Có được ngày vui hạnh phúc ngày hôm nay, chúng ta không quên những ơn sinh thành của thân sinh thân mẫu, đó là thân sinh thân mẫu của cô dâu chú rể. Bên cạnh đó, Đấng yêu thương, Đấng tạo hóa, Đấng ngày hôm qua, ngày mai, đời đời, đó là Đức Chúa Trời của chúng ta, đã dựng nên Adam và Eva. Ngày hôm nay, cô dâu chú rể cũng như vậy. Tình yêu ấy thật là đẹp đôi, thật là phước hạnh. Một lần nữa, theo như ủy quyền của gia đình, thì ban tổ chức chúng tôi cũng như MC Y Nguyên xin chân thành cảm ơn toàn thể quý vị đã dành thời gian quý báu nhất của mình trở về chung vui chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu và chú rể. Có những gì sai sót phục vụ tân quý khách của chúng ta hôm nay thì mong quý khách của chúng ta lượng tình bỏ qua, mến cô dâu và quý chú rể của chúng ta bỏ qua những gì sai sót mà ban tổ chức chúng tôi phục vụ quý khách của chúng ta trong buổi tiệc trưa ngày hôm nay. Vâng, kính thưa quý vị, bên cạnh hạnh phúc lứa đôi thì ngay lúc này xin mời cô dâu chú rể của chúng ta bước lên phía trước bánh kem để cùng chia sẻ chiếc bánh kem mừng hạnh phúc trời ban cho tình yêu của Ngài. về đối với chúng ta. Thương hay nhịn nhục, tình yêu thương hay nhân từ, tình yêu thương chẳng ghen tị, tình yêu thương hay dung thứ mọi sự, tin mọi sự, trông cậy mọi sự. Có được ngày vui, hạnh phúc như ngày hôm nay, thì cô dâu chú rể chắc chắn sẽ không bao giờ quên thân sinh thân mẫu của mình là đấng đã dựng nên, là đấng đã tạo nên những kỳ tích ngày hôm nay. Một lần nữa, ban tổ chức chúng tôi cũng xin trân trọng kính mời cô dâu chú rể cùng dâng lên các vị tứ thân phụ mẫu những ly nước ngọt để tỏ lòng thành kính. Vâng, kính thưa quý vị, quả thật là mẹ nuôi con bằng dòng sữa ngọt, cha nuôi con bằng những giọt mồ hôi, nuôi con khôn lớn thành người, ơn sâu nghĩa nặng suốt đời khắc ghi. Và một lần nữa, ban tổ chức chúng tôi cũng xin trân trọng kính mời cô dâu chú rể dâng lên các vị tứ thân phụ mẫu của cô dâu. Quả thật là đi khắp thế gian thì không ai tốt bằng mẹ, mà gánh nặng cuộc đời thì không ai khổ bằng cha. Nước biển mênh mông không đổ, chú rể cùng đàn chéo tay nhau để cùng nâng ly nước ngọt giao bôi. Xin mời quý vị cùng nâng ly nước ngọt để cùng hòa vang nhịp đếm. Nào, một, hai, ba, xin chúc mừng. Vâng, kính thưa quý vị, ngày vui, ngày hạnh phúc mà cô dâu có được ngày hôm nay, đó là sự chứng kiến của toàn thể quý vị cũng như bạn bè nam thanh nữ tú, cũng như quý quan khách, cũng như con cái Chúa có mặt trong buổi tiệc trưa ngày hôm nay. Vâng, kính thưa quý vị, buổi tiệc tân hôn của cô dâu chú rể cũng đã khép lại tại đây. Chung vui chúc mừng hạnh phúc, thì ban tổ chức chúng tôi cũng xin trân trọng kính mời những phần quà tuyệt vời nhất của thân sinh thân mẫu, sinh thân mẫu của chú rể sẽ tặng cho cô dâu chú rể của chúng ta ngày hôm nay phần quà tuyệt vời nhất, phần quà yêu thương mà thân sinh thân mẫu dành tặng cho cô dâu chú rể. Vâng, kính thưa quý vị, chúng ta đang chứng kiến phần quà tuyệt vời nhất mà thân sinh thân mẫu có được ngày hôm nay, tặng cho cô dâu chú rể là những người hạnh phúc nhất. Bên cạnh phần quà tuyệt vời nhất của thân sinh thân mẫu, đó là phần quà của em Trường, em trai của chú rể sẽ chuẩn bị tặng cho cô dâu chú rể của chúng ta ngay lúc này. Một lần nữa, ban tổ chức chúng tôi xin trân trọng kính mời em Trường trở về sân khấu để tặng cho phần quà tuyệt vời nhất mà dành tặng cho cô dâu chú rể. Vâng, kính thưa quý vị, phần quà tuyệt vời nhất ngay lúc này đó là tình yêu, tình cảm mà phần quà tuyệt vời nhất đó là tình cảm thân sinh thân mẫu dành tặng cho cô dâu chú rể. Vâng, xin trân trọng kính mời phần quà của bà chú rể trở về sân khấu để tặng cho chú rể và cô dâu những phần quà tuyệt vời nhất mà người bà trông ngóng từ trước đến nay để chứng kiến niềm vui, niềm hạnh phúc mà người cháu thành lập gia đình. Một lần nữa xin trân trọng kính mời. Từ trong ánh mắt em trao với những yêu thương ban đầu. Và ngày ấy anh cũng rung động. Trở về sân khấu để cùng tặng quà cho cô dâu chú rể của chúng ta ngày hôm nay. Một lần nữa xin trân trọng kính mời. Cùng em đến cuối đời, tình yêu mãi mãi bền lâu. Thành vợ thành chồng, được thấy người cháu trưởng thành từ rất bấy lâu mà ngày hôm nay chứng kiến niềm vui, niềm hạnh phúc ấy, người bà rất sung sướng chứng kiến niềm vui, niềm hạnh phúc thấy được cô dâu chú rể có được tình yêu thương trong Đấng Christ là Đức Chúa Trời Ba Ngôi. Dẫu phong ba bão tố cuộn quay. Năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. yie puix seix dorngx jaax yiem baamh gen. Yie a'hneiv laengz caux jienv meih dorng jaax, yaac laengz zingh Tin-Hungh dorh meih bun yie. Yie nyiemc jienv Tin-Hungh ganh nyei nza'hmien. Yie zunc dingc hnyouv longc meih taux guei seix. Mbuo dorng jienv Tin-Hungh caux mbuo mienh muoz, caux jienv i bung die maa nyei nza'hmien. Laengz hnamv laengz gouv, laengz yietc liuz maiv buangh meih. Mbuo juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv Tin-Hungh, jaax-zingh haih wuonv mbuo maaih Yesu. Yie tov Ziouv Yesu njaaux yie hnamv meih, bun yie nyei hnamv hnangv Ziouv nyei hnamv. Se gorngv yie haih gauh yietc joux waac hnamv, yie oix gorngv mbuox meih yie kungx hnamv meih. Mbuo dorng jienv Tin-Hungh caux mbuo mienh muoz, caux jienv i bung die maa nyei nza'hmien. Laengz hnamv laengz gouv, laengz yietc liuz maiv buangh meih. Mbuo juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv Tin-Hungh, jaax-zingh haih wuonv mbuo maaih Yesu. Yie tov Ziouv Yesu njaaux yie hnamv meih, bun yie nyei hnamv hnangv Ziouv nyei hnamv. Se gorngv yie haih gauh yietc joux waac hnamv, yie oix gorngv mbuox meih yie kungx hnamv meih. Lungh ndiev ndongc naaiv nyei jangx, nduqc dauh ganh hnangv gengh maiv haih yiem. Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangx meih daaih bun yie, caux yie dorng jaax puix seix. Lungh ndiev mienh ndongc naaiv camv, mv baac Tin-Hungh ginv meih bun yie. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh Ziouv nyei domh mengh. Duqv meih yie gengh horpc njiec. yie puix seix dorngx jaax yiem baamh gen. Yie a'hneiv laengz caux jienv meih dongh jauv, yaac laengz zingh Tin-Hungh dorh meih bun yie. Yie yiem jienv Tin-Hungh ganh nyei nza'hmien. Yie zunc dingc hnyouv longc meih taux guei seix. Mbuo dongh jienv Tin-Hungh caux mbuo mienh muoz, caux jienv i bung die maa nyei nza'hmien. Laengz hnamv laengz kouv, laengz yietc liuz maiv buangh meih. Mbuo juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv Tin-Hungh, jaax-zingh haih wuonv mbuo maaih Yesu. Yie tov Ziouv Yesu njaaux yie hnamv meih, bun yie nyei hnamv hnangv Ziouv nyei hnamv. Se gorngv yie haih gauh yietc joux waac hnamv, yie oix gorngv mbuox meih yie kungx hnamv meih. Mbuo dongh jienv Tin-Hungh caux mbuo mienh muoz, caux jienv i bung die maa nyei nza'hmien. Laengz hnamv laengz kouv, laengz yietc liuz maiv buangh meih. Mbuo juangc jienv